Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu wrokoafersi, yonguwan tori nanga sport de nownow de e meki lin sobun wan wet di mu kibri wrokoman kontrari COVID na ini den difrenti wrokopresi. Wan komisi poti nanga difrenti wrokoanu fu granlanti fu boigi den ede abra a tori disi. Wan agersi wet di mu tron a wet nownow de poti na tafra kba de natalmenti. A wet disi sa meki taki granlanti nanga tra wrokoorga sa abi na primisi fu luku suma teki a spoiti kba nanga suma no teki a spoiti ete. A tapu 4 oktober mun de di e kon de, dan den wani de so fara kba fu teki wan bosroiti abra a pistori disi. A ministeria fu wrokoafersi a tapu dri dei wroko di psa de, dan Sneisiekondre gi Sranan bun furu sani di de fanowdu fu wroko na ini na gosontu afersi. Spoiti kon, mofonoso panyi kon nanga ala sortu tra sani di de tranga fanowdu na ini a gosontu afersi fu di COVID e dangra wi ete. Ministri Albert Ramdin fu dorosei afersi, grontapu bisnis nanga grontapu wrokomakandra teki den sani disi na anu fu na ambasadoro fu Sneisiekondre. A leki fa u taki kba, dan den sani disi sa poti na ini a strei kontrari COVID. Granlanti e kari sma di COVID naki, sobun sma di lasi wroko fu COVID ede nanga tratra sortu sani, fu bigin fu 1 oktober di e kon de te nanga 8 oktober fu poti den nen online sobun na baka computer fu kisi stonki fu granlanti. Baka te den luku efu trutru trutru yu abi a kraka disi fanowdu, dan yu kan kisi en fu granlanti. A poti nen disi na gi sma di ini den mun di didon now baka no kisi okasi fu poti den nen. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.